Кавказ подо мною лижет утесой голодной волной, и люди смиренно идут подо мной. Кавказ подо мною теснят его грозно, нет ни пищи ему, ни отрады, утесов ноги и громады. Здесь тучи смиренно идут подо мной, здесь люди смиренно идут подо мной. Играет и воет, как зверь молодой, вотче и люди немые громады. Нет ни пищи ему, ни отрады, теснят его грозно, обвалов движения. Спасибо вам за оказанную честь, что шестьсот лет лишь вахтующий на пиар хаюшто. Кафиру махаш капеку, шикапек. Шнир но тасметте хата штаяк адам рук шнир махуис. Улаша ши ома дяши махтаха. حكم الغيت البوح وقاشي تنتي حكم الغيت أردو تابش لوشي تنتي حتى داخل الدروات دغنا هو تيجي شاخي الدي دراسك أما ألتان تيجي شاخنا تا دغن غاسبي حوغا دغنا غاسبي شي موخ تشوباكنا غاسبي شي قام خوك دويتش وصبه السجخة سعد زوديشي السجخ تأخيش بوناخت أو يخبر هو وناتشا حقيقنا قيتر بو كش مات يبيو أشكش ماتها إزمنا يبريدات السجدة были в цене. Да она вот была, и тем более дин дерч, ам дерч, и семейная дерч, дегер, кентия почту, да, маха, хазбезу, задача бег, басмути, не распичен, у нас это он плюет, что он беш, да она, бежри боишь, беша, именно, как вы ровите, да, лящ, у нас чего. Да она, инсиен делгал держи, инсиен ос делгал, вахтуш, обяха, тысячи мусор вещь шеқом шетан нахши озу нахшим бацереш банта хаяк катамашум вот неха тит адалла وبوقتي وسيفريت ويقع جيردو ويقع اسكشدو ويقع اعتادو ويقع موسو وصوي ويقع دير غيتا مدير ارتادو خيتا كوين هو يشتغل Измена и предательство, тем более религии и народа, всегда было в цене и будет в цене. Это и было среди нас всегда. Ну а самое душин, давайте вернемся к 96 году. Омаха Аса Агасты Оч, Кен Нахши Охшабова Чана, Охтану Охтафиру Хеннер Охшабов Бараю Ахмаду Цагараю Цаню Каха, Кухт Хавай Бацуяш. دودا يسكيس ياسين زوجة يسكيس ياسين مسخة يسكيس ياسين يفهمين السماه يأخذ كذا يلو وجه نح بيقرأ بيقرأ فمين شو يشتغل نح وزو في ترحم إدانا دعاء وين هدوش وين هو الدعاء وكذا بوسو كي أتوقع فرتك شاد وعنا كيش تقول ذكروا شاد تقدر فرتك دعوة سنديل نعطر سنديل وكذا لوتي بوسو باوش ديلا فيش وين دوت طبعا وشو مثلا هيدا البلاغة تقلامز ليش موش ساعتك وقت أرق موش ساعتك وقت سيجيك شوي دوت بزنس وقود الشات بكلش دار دوتا وين هذا دار شرطو الشجر يوم أرق موش ساعتك وقت Божественная вода должна поставить точку на превышение. Много не бывает. Никогда. Много не бывает. Я же знаю, много не бывает. Я знаю, не бывает. Ну что он перебивает? А ну пройти покажите, что так низкая море. Я выпью со стакан. Хотя, если моя бабушка при него видит, если честно, она будет плакать. Но я выпью со стакан. Положите, пожалуйста. Больше не пей. Ну что,
Путин мой кумир. Мой кумир Путин. Я его люблю, я его уважаю. Я за него жизнь отдам. ليش انا ليه ما بعملش وما دوكو زميل اسكن استطاعوا مش هيدعوا ما بعمل قال المؤسسه Я добился там нефть у Роснефти, газ у Газпрома. Ох, как важно, что вы это сказали. Вы хотите все это, чтобы это было в республике? Зачем это нам нужно? Это, знаешь, зачем это хлопоты нам нужны? Нам нужны деньги, да? Нефть пусть будет уже с нефти там. Нефть пусть будет уже с нефти там. Никогда не был против российского. İçerler çakarlar. Yaşlışın to Allah'ı guşuşun korunca. Çünkü kuarge çuyoluş yani ayet korunca. Nece yurt kurçla öl korunca tünçü halınız masana duyul derli yaşot aslan beks. Hava duyul derli. Akşaylar vabi anu شالينسكي سكترير كروتشي تعلم تحتير ليش سكر واش ليشلو التلفزيون شو يعني اعتمد كده لا تنايول اللي يشبه كروتشي حولنا حاجة ست استقدر كروتشي التلفزيون شو عنده قوة نخل اللي يشوا كروتشي حولنا هو دول شلون بس تيان خير دول شلون ده المقطع عون لقية بوتين لقية زميدفيد لقية عدو دوش ده الله فور بس ده دو قد خير دوش ده المقطع إذا الويت ويدعونا سيورا ديت الدخان إذا الويت ويدعونا سيورا ديت الدخان حادثة يكسب بخير خديجة المسلم يموت لا تعوريات جنانة قدر ما قلت وآيات غربة تحت خاتمة يعني كرر يتبعي تفيرو